ስለባላት
ሲያወሩና ሲናገሩ ገና መንጀምራት የለበው ከመጣ ስሜና ወራጃ እና ወገራ ወራጃ የገደብየ ወገራ ወራጃ የኛው ስሜና ወራጃ ደባርክ ነው አባታ ስም ሲጨምር ታሪክ ክርስቲያን ከናቲ እሽዳ ይላለው ይስነሽ አዳቲ ማለት ነው ታተናው ከዳቲ ሲስ ለትንጋሽ ቢውሰላ እስከሰው ሲል ሲዘመት ይላልተው ቦቪያ ይላዩ ሁሉ ከአምበር ሜዳ ተሰብስቦ ይሄን ቀን ለማዋል ከሳውስቱ ወርቱ ይዘው እየጸለዩ በመስመር ሆኖ ወደ ተራራው ሲወጣ ያን በልጅነት መንፈስ ከራስ ተቀርጾ ይኖራል። በእርግጥ በዓል የስግድ በዓል በተለያዩ ቦታዎች ነበሩ። ጸሎቱ ሲያበቃ ጭብጫቢ የዘፈን ደመቃ ልታ ይሆናል። አዛ ይውላ እንደሰገደ እንደለመነ እግዚአብሔር ይውላ አባሽ የሚያፈልፈው ይሁን ቁጣት መስማውቲ ከኔው ነው ወሃኒ ዘንዲዳ ሲል ፊሎ ሲል አሚባቲ ለዛፋል ሲል እስሊት ያሉት ኢትዮጵያን ያፈላ አንዴ አቃል ግና ዝም ብለ ዛፎላ ሰው ነው ወጣራራ ሁላ ሰው ነው አሪያ ዝማሪው ዝማሪው ሻሎታ ቆሎቱ ጦለቱ ሲያበቃ ዘፈኑ ልልታው ዓለም እንደተለጠው ነው ባታፍየት ይችላል ከነ ወይም ከመን እንትኒ መስማት ነው ነው ሌላ ያኔ አይደለም ሸሪዝ ባላ ሸሞ ሩሚ ክሪም ሻላይ ምጣለኝ ነው ወይ ሆጉም ታ ነው ምሳሌ ሰም ህዝቡን ማገናኛ ማደራጃ የጸሎት ቀን ነው እዚህ የሰለጠና ማዘርና ዝም ብሎ በቃ ልቻል ለምን ዝም ያለ አመናናት ያለበት ምክንያት ሌላ ቦታ ሁሉ ነበር የኢየሩሳሌም አይሰም ግቢ በሙሉ ታዋል ሲርዳል የዳዊት ከተማ ቁልጭ ብላ ነው የምትታይበታል። ይሄን ሳየው ከአንበበረ ህጃ ዛን ጊዜ ትንሽ እያለሁ በተራራው ውጣ ብለን የአንበበር ሜዳ ስናይ ልክ እንደሱ ነው ያየሁት። አልጠላ ወደዋ ዘ ያለ በደዋ ሰደ ለከን ማሽ ያዘው ሊገሸ አባ ዘደትን ዝምሽም ሰደ ሰኒ አትዱ በባሬ ተሰይበ ተፍሲዮ ከል ማዘሰ למה זה בכל שבוע? ולמה זה 50 יום ביום הכיפורים? כאשר אנחנו עושים מעבר מיום הכיפורים, שהוא יום של טהרה פרטית, לשם יסוד שהוא יום טהרה שהוא כאילו היה מלך, בשם ירובעם, שאחרי התבלבות המלוכה ברחבה, זה היה מלך יהודה, וירובעם שהיה מלך ישראל אחרי תקופת שלמה המלך, בעצם הוא רצה למנוע מעם ישראל לעלות לירושלים, כדי להתחיל קורבנות בחגים. לכן הוא בדר חג מליבו. חג שהוא בדר מליבו, קרה בחודש שבט. אם כאן זה מולה על פרטים בקריטה, בצ'ובור סלו, עובדת צ'אצ'ו באתיופיה, אנדו כאן תגונה אתם גם לקצנות מנת המדבקת על הלב בסלו. יום ביום כיפור, יום כיפור לנו במהו, בוצב עולם ממהולה, עודם בקעתים בן דומים מצלו במהלך נכון. מה הסוגים בזה מהלך נכון? הוא בגאוותו, עשה שני טעויות, הרחיק את עם ישראל מירושלים, ודבר שני, בעצם מדע חג שהוא כל כולו גאווה. וכמה אלפי שנים אחר כך מגיעים יהודי אתיופיה ומתקנים את החג הזה על ידי זה שמחברים את כלל ישראל מירושלים, וחג שקוראים לו אסיר בלשון ענווה, להשתחוות, לכרוע. ארון כזיב בקללוס הנאיו, תמול המגנן יסעיון, יסעלות כאן נאונה, וזיקן בעולם. ሁላችንም ሰላም እንዲሆን አገሪቱ በሰላም እንድትሆን እኛም በደስታ እንድንኖር ይህን ያለው ችግር ሁሉ እንዲወቅልን በዚ ቀላ ለመና አለኩ ላይ አቶ ኢትዮጵያ አክሲቡ እና ተቀደሽ ነው በጽም ከቲኩን በጽም ለኮል አካታይ ሲሆነ והפוך, לעליית מדרגה שבעצם היא הבשורה לעם ישראל לבניין בית המקדש השלישי, אולי אחד יופי הוא ההכנה לבניין בית המקדש השלישי. זה אומר וזה בעיון מרומן ומיין עוד איזה מיליון עם הניסיון יותר. סימס צ'ופר לא יד לפנו כזה עגת למדרסה. בנה זרה, שוקקם, תנדוקם, שנגדו, תקנחה, נוקו כל הספרות היום.